Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Tseem Kos. Kuv zoo sab txais tos tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus rau lug koom saib koom noog rua kuv Tseem Kos zaj video kws kuv muaj has tawm nyob rua huv Hmoob TV 23 no na. Ces kuv zoo sab txais tos mej sawv daws lug koom saib koom noog, hab yog thaum koj lug saib hab lug pum lug hnov lawm, ho paab kuv muab zaj no share na, share mus rua kom coob leej ntau tus pum hab hnov na. Ces zaj kuv yuav lug has nuav no mas kuv yuav lug has txug has tas cov ntseeg Vaajtswv lawv los tseem pheej muab yaam ub yaam no pub rau daab hab no na. Ua ntej zaj kuv tso ua ntej dhau lug ntawd no mas kuv has tas Hmoob mas sab zoo tag tag, Hmoob muab Hmoob tej vaaj tej tsev muab pub rau daab, tej miv nyuas los muab pub rau daab no na. Ces kuv pum cov tuab neeg sau ntawv tuaj huv mas sau tuaj ntau ntau heev li na. Ces kuv mas kuv twb tsis tau thuam Hmoob os. Tab kuv tas Hmoob sab zoo, Hmoob muab txhua yaam pub rau daab xwb, yog daab yog tus no phem, ces tsis tsim nyog muab pub rau daab. Tej vaaj tej tsev yog peb ua, tej laj tej teb txhua yaam yog peb ua, khwv tawm peb lub daag lub zug lug, ces peb ua tau tej vaaj tej tsev ces tsis txhob muab pub rau daab. Hab txhua yaam tsis yog daab tsim no mas khib daab tag tag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Khib daab tag tag li mas daab siv rau coob leej ntau tug mas ces sau ntawv tuaj thuam tag tag li, hab tuaj tsawm tag tag li. Tab sis kuv nyeem mej cov ntawv tag no mas kuv paub tas lub tswv yim ntawm ko mas yog daab lub tswv yim xwb. Mas yog mej tuaj tsawm tuaj thuam li ko kom kuv nyuaj sab, kuv ntxhuv sab, kuv npau taws, kom kuv muab tso tseg tsis has daab no ces kom daab tau zoo nyob, ces kom daab tau zoo khoo peb Hmoob xwb. Tab sis yog kuv has txug daab xwb ces mej tsawm ces kuv tsis khib mej li na. Vim rau qhov tas saib mej cov sau ntawv tsawm ntawd mas yog cov kws daab kaav lawm xwb os. Ces yog li ntawd zaj no kuv rov lug has txug cov ntseeg los tseem muab qee yaam pub rau daab hab na. Tsis yog cov kws ntseeg daab xwb, teev daab xwb li muab pub rau daab. Cov ntseeg Vaajtswv kiag lawm los muaj txha yeej tseem muab ntau yaam pub rau daab na. Muaj ib tug kwv tij has tuaj rau kuv tas huv peb lub zos muaj ib co puav leej yog cov ntseeg Vaajtswv, tab sis puab tas peb cov quas puj kws chaws qhov ntsej no, chaws qhov ntsej coj kauj ntseg ntawm no, ces cov ntawd chaws qhov ntsej coj kauj ntseg mas puav leej yog ua rau daab. Hab puab has tas peb cov quas puj kws tham qhov peeb pleev tshuaj rau ntsej muag ces puav leej yog ua rau daab. Ces yog li no mas cov no cov ntseeg no xwb os no na. Ces yog mas cov ntseeg tseem muab tias qhwv ntsej ntawd pub rau daab hab, tseem tias tshuaj qhov peeb ntawd los tseem tas yog daab li hab. Tej tshuaj ko twb tsis yog daab tsim los nws tas yog daab li hab. Lub no kauj ntseg los sis lub qhwv ntsej ntawm ko yog tuab neeg ua lug tswv ntuj tsim, tej no tooj hlau ntawd ces muab coj lug ua lug rau tuab neeg coj, ces tas yog daab li hab. Muaj ib tug has tuaj rau kuv tas cov quas puj kws txav plaub hau lug lug mas puav leej yog ua rau daab xwb, txav tej plaub hau ntawd mas txav rau daab xwb. Vaajtswv txuj lug tsis tau qha kom cov quas puj txav plaub hau lug lug mas yog txav plaub hau mas txav rau daab xwb no. Muaj tus tseem has rau kuv li hov hab. Hab muaj ib co yog cov ntseeg os, qhov no mas cais meej meej os, zaj no has no mas has rau cov ntseeg xwb na, tsis cuam tshuam rau cov tsis ntseeg no li os zaj no na. Ces muaj ib tug ho has rau kuv tas cov nyuag, tej nyuag no yog, tej nyuag kaab toog no, tej nyuag nyawm no los sis tej nyuag kaab toog, tej nyuag maiv Hmoob xaws, muab ntaub xaws tej ko yog, muab ntaub xaws los xwb peem, muab dlaab tsi ua los yog tej nyuag yaam zoo li tej nyuag tus raj los tej nyuag tus dlaab tsi ko na, ces tej ko puav leej yog daab li xwb no. Nws yeej hais hov rau kuv hab no na. Ces cov has rau kuv li no mas puav leej yog cov ntseeg na. Ces yog no mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb twb yog cov ntseeg lawm, ua cas ua txhua yam mej twb tau mej ntseeg Vaajtswv mej ntseeg zoo them no na, mej tsis paub tas Vaajtswv txuj lug has nyob rau huv Chiv Keeb na, Vaajtswv tas txhua yam Vaajtswv tsim tag nrho no na. Yog li no cov tej no los mej has tas yog daab le. Coj qhwv ntsej kauj ntses los yog daab le, yug cov quas puj txav plaub los yog daab le, tham qhov peeb los yog daab le. Ib tsoom ntseeg sawv daws, yog peb ntseeg li no xwb na, mej yuav has tas mej ntseeg zoo npaum li cas los xij peem, tab sis tsis yuav Vaajtswv cov lug li lawm hab. Txhua yam tas yog daab le xwb, es muab pub rau daab taag nrho. Tej tsho kws hnav li kuv no muaj tej tug Maiv Hmoob, muaj tej tug duab dlaab tsi los tas, yog daab le no. Cov ntseeg na, cov ntseeg mas taug kev na, taug kev pum tej tug naab xwb los ub ntxwg nyug ntxwg nyug yog daab. Rhu hlo qws rhu hlo zeb rau ntaus naab ntawd los tas yog ntaus daab ntxwg nyug hab. Nyob nyob muaj tej tug noog yeej los tsev xwb los ub daab hab. Cov ntseeg Vaajtswv na, nyob nyob pum tej tug naag los ub daab hab. Noog ces yog noog, naag ces yog naag hos, naab ces yog naab hos. Mej tsis ntseeg Vaajtswv txuj lug li tas los? Vaajtswv txuj lug tas Vaajtswv tsim txhua yam no na. Nws naag los yog daab, nws naab los yog daab li hab. Txhua yam yog daab tag nrho, Vaajtswv tsis muaj los? Vaajtswv muaj hos, txhua yam Vaajtswv tsim no ib tsoom ntseeg sawv daws. Tsab tsim nyog peb txhua tus muab txhua yam no coj mus pub rau daab li hos. Tej khau rau muaj Maiv Hmoob lossis muaj duab los tas yog daab. Tej tsho hnav muaj duab los yog daab, puas yog daab rau koj khwv nyaj yuav mas? Ces cov ntseeg no tseem muab pub quj qeeg rau daab na peb Hmoob na. Lwm haiv neeg mas tsis paub lub dab Hmoob mas, txawm cov ntseeg li los tseem muab txhua yam pub quj qeeg rau daab. Ib yam li kws cov kws tsis tau ntseeg Vaajtswv los kuv twb has zaj ua ntej taag lug has tas muab yam ub yam no pub rau daab na. Cov ntseeg Vaajtswv mas tsuas yog tshuav qhov yog tsis tau muab nws ncej ru pub. Tab sis kuv has li no mas tsis yog has taag nrho cov ntseeg no, muaj qee tug ntseeg xwb yuam kev zog na. Ces nyob rau mej has tas kuv has taag nrho cov ntseeg no, cov ntseeg no muaj qee tug no, muaj qee tug mas nws tseem muab txhua yam pub rau daab hab, twb tsis yog tas yog cov ntseeg daab muab pub rau daab. Cov ntseeg daab mas puab txawm yog muab pub tej vaaj tsev xwb, tej tsho kws muaj duab muaj nyuag Maiv Hmoob no puab tsis tau muab pub daab os. Tej tus zoo li tej tus no yog puab twb tsis tau muab pub rau daab os. Tab cov ntseeg mas tej no twb muab pub rau daab hab lawm. Ces yog li no mas zaj kuv lug has no kuv lug has li no xwb. Peb cov kws ntseeg Vaajtswv tsis txhob muab yam ub yam no pub rau daab lawm na. Yog mej has tas muab pub rau, mej tas yog daab li mas daab yuav tsis yuav los? Mej tas daab li ces daab yeej yuav taag tug xwb os. Yog mej yuav tas muab yam ub yam no pub rau kuv tseem kos no los kuv yeej yuav taag nrho li. Mej yuav muab txhua yam lug ua kuv lub npe rau los kuv yeej yeem na. Mej muab mej lub tsheb sau has tas tseem kos no los kuv yeej yeem. Mej muab mej lub tsho sau txwm ntawd tas tseem kos los kuv yeej yeem. Mej tas thaj aav no yog tseem kos li no los kuv yeej yuav. Mej tas tus qaib tus npua no yog tseem kos li no kuv yeej lees. Mej yuav tas tus rag txav tus hlau ncaws no los yog tseem kos li no los kuv yeej lees taag nrho hos. Yog tas lub no teb chaws no yog tseem kos li hab no los kuv yeej lees li hab mas. Yog txhua yam mej muab pub rau kuv ces yog yam kws zoo xwb ces kuv yeej yuav taag nrho li hos. Es yog li no daab koj no phem npaum li koj, txhua yam mej muab pub rau daab daab tsis yuav los? Daab mas luag ntxhw xwb mog. Txhua yam mej muab pub rau ces daab luag ntxhw xwb hos. Yog los, tej koj kuv li yog los? Yog. Cov ntseeg Vaajtswv los tseem muab txhua yam pub quj qeeg rau daab hab na. Es hloov na cov ntseeg Vaajtswv na. Ib txha mas mej yeej tas mej ntseeg zoo zoo li lawm, paub paub li lawm no. Tab txhua yam muab pub rau daab taag txug thaum mus txug ntawm Vaajtswv, Vaajtswv tas, es thaum koj has tas tus nyuag no yog daab li no ne, es koj puas ntseeg tas tej no yog kuv tsim lug aav, kuv tsim lug es tuab neeg muab puab no na? Koj yuav mus teb li cas rau Vaajtswv? Tus nyuag duab, tus nyuag tsho ua tus nyuag duab no koj tas daab li no ne. Es yog li no tej ntawd tsis yog kuv tsim los? Lub tsho ntawd, tej ntaub ntawd, tej xuv ntawd yog kuv tsim na. Kuv tsim txhua yam muab rau tuab neeg coj lug ua hnav xwb na, es koj tas daab li no na, daab tsim tau qhov twg no? Koj yuav teb li cas rau? Ces peb tsis pum qaab teb rau ntawm Vaajtswv hab lawm. Mej cov puj plaub hau ntev muab txav, mej tas yog ua rau daab hab no na. Vajtswv nug tas, yog li cov tshuaj mej coj los tha qhaub peeb ntawm koj, cov yog dlaab li hab los? Tej tshuaj ntawd txhua yam ntawd kuv tsim na, mej tas yog dlaab li hab, yog dlaab tsim los? Tej qhwv ntsej mej coj ntawm no, mej coj kauj ntses qhwv ntsej koj na, tej ko kuv tsim na, mej tas yog dlaab li hab no los? Es koj yog tus ntseeg Vajtswv, yog piv xav ntag txhua tau koj sawv ntawm Vajtswv, Vajtswv nug koj no koj yuav teb cas? Au Vajtswv, kuv yeej ntseeg tas cov ntawd yog dlaab li tag lug no los sis koj yuav tas, au Vajtswv, tej ntawd yog koj tsim tag no na. Peb cov ntseeg peb tsum tau paub feeb meej meej tas dlaab tsim tsis tau ib yam dlaab tsi no na. Tsis muaj ib yam dlaab tsi kuj yog dlaab li na. Dlaab mas yog tus daag tus ntxas, yog tus tua tus rhuav, dlaab mas yog tus ua kuam rau puas tsuaj. Dlaab mas tus daag noj daag haus xwb dlaab na. Tsis yog tuab neeg daag na, tab sis dlaab yog tus daag li hov na. Dlaab yog tus ua kuam puas tsuaj, ua kuam pluj, ua kuam tuag xwb na. Dlaab tsim tsis tau ib yam dlaab tsi kws luaj raab koob tsum xuv nyob rau qhov twg ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais txug zaj no mas hais rau cov ntseeg mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau chiv keeb na, dlaab tsim tau dlaab tsi. Dlaab yog tus kws lug tawm tsam, dlaab yog tus kws lug rhuav na, dlaab yog tus kws lug daag lug ntxas Adas Evas na. Tej txiv ntoo vaj Edees ntawd puas yog dlaab tsim na? Dlaab lug daag kuam poob rau kev puas tsuaj, kev pluj kev tuag xwb na cov ntseeg. Es hnub no mus na, yog peb cov kws hnov zaj no lawm txhob muab txhua yam coj los ua dlaab tug li os. Tso tseg na, peb cov kws hais li ntawd na, koj txhob xav tas koj yog tus kws ntseeg tau zoo zoo lawm, tej yam ntawd txhua yam yog dlaab li no na. Yam kws yog tuab neeg li yog tuab neeg li, yam kws yog Vajtswv yog Vajtswv li, yam kws yog dlaab li mas dlaab yam mas yog yam daag, yam ntxas, yam tua, yam rhuav, yam ua puas tsuaj xwb. Dlaab yam yog yam no xwb. Dlaab tsim tsis tau ib yam dlaab tsi ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog li ntawd zoo sab lug ntsib peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus rau hauv zaj video no lug xaus li no xwb. Thaum xaus no thov kom peb txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, thov Tswv Ntuj ua tus coj koj txoj hau kev, hab thov Tswv Ntuj foom koob foom hmoov rau koj hab koj tsev neeg kom txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub neej yav pem suab. Peb mam sib ntsib dua.